Lonjakan kasus COVID-19 di Banjarmasin mulai terasa. Segenap pihak pun diminta untuk meningkatkan kewaspadaan. Walaupun beberapa wilayah berzona hijau, namun warga diingatkan tetap menerapkan protokol kesehatan secara ketat karena dari data Dinas Kesehatan di Banjarmasin ada peningkatan kasus COVID-19, maka seberataan pihak pun tetap waspada wan mematuhi protokol kesehatan. Lonjakan kasus COVID-19 di Banjarmasin mulai terasa, segenap pihak pun diminta untuk meningkatkan kewaspadaan. Walaupun beberapa wilayah berzona hijau, namun warga diingatkan tetap menerapkan protokol kesehatan secara ketat. Karena dari data Dinas Kesehatan di Banjarmasin ada peningkatan kasus COVID-19, maka seberataan pihak tetap waspada wan mematuhi protokol kesehatan. Demikian dipadahkan Wakil Ketua DPRD Banjarmasin M. Yamin, wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Kamis, 8 Juli 2021. Politisi Partai Gerindra ini pun meminta Dinas Kesehatan Banjarmasin untuk melakukan langkah cepat mengantisipasi adanya lonjakan kasus COVID-19 di Kota Seribu Sungai ini, jua melakukan pengawasan di tempat-tempat nang dinilai dapat menimbulkan klaster baru COVID-19 nang kaya di pasar, kafe, wan tempat hiburan malam. Pemerintah kota, ujar M. Yamin, harus mengambil sikap tegas terhadap tempat-tempat tersebut supaya kada menimbulkan klaster baru. Bila sudah waktunya tutup, maka harus tutup. M. Yamin jua mengingatkan warga untuk selalu menjaga imunitas wan mengikuti program vaksinasi COVID-19 ke puskesmas terdekat atau mengikuti vaksinasi massal. Di Banjarmasin harapan kita juga ada namanya pengetatan lah untuk masuk. Namun kita akan mengikuti kebijakan dari pemerintah Kalimantan Selatan yang mana yang punya wilayah semuanya kan. Untuk di Kota Banjarmasin harapan kita seluruh lapisan masyarakat juga mungkin untuk bisa mengurangi mungkin jam-jam operasional lah ya, kegiatan-kegiatan yang mungkin nantinya akan menimbulkan kerumunan ya, pastinya ya di pasar, kafe dan sebagainya. Itu harapan kita juga perlu pemerintah kota untuk lebih eksis memperhatikannya, karena dari kerumunan itu kita tidak tahu kan. Harapannya dengan jam waktu yang sudah ditentukan oleh pemerintah Kota Banjarmasin, misalnya jam 10 ya semua harus sudah menghentikan aktivitas-aktivitas yang ada terjadi di Kota Banjarmasin. M. Yamin menghimbau warga untuk mengurangi mobilitas sebagai langkah antisipasi terhadap penularan COVID-19.